Ibech kanisa kurwase county ya Kisii nigo bagokeire getambukiro ye county ya Kisii kyo gotegerera amaganiabo iyo gotarusiwa ebango chingaki chemesangirikano ye kanisa erabeke okorekana ase chinsemo au abo nigo bate gose abara yabo nigo baganire aba MCA gotabaye basengencho nigo babachorete aso gotegerera amaganiabo nabe okubaikiraniria amagendro chingaki barache gotegerera enganeyo ase bikaro byabo ase bunke. Watu achira ega itanga ni wereneria ngambi ya mono tane kerenga se Kisii County Government abte wiki ya motu akwa neta se media mangana tu abengeto aso gotireneria gotebango kunyera ni bale banyarigeri banyarusio komenta nayo une kanisa kerenga yito ntoria ega kurwani serikali ndio sie county gotorega igerinde tutenene mune kanisa koleto mole basoga neirie na kugwatania abaonsi batari gwana ini egakarene mere mutu arangeri bora muna basoba bomonene. We are now on the same page that the following clauses of the 2023 Kisii County Finance Bill must be revoked, annulled, and repealed from the 2023 Kisii County Finance Bill. And that is 2 of 14, religious billboards on road reserves and buildings, religious advertisements on street light poles, religious mobile advertisements for crusades, and even Christian power nights must not be taxed. Wanatu aburi na indenga aba heshimiwa baita aba MCA nuna bamuraba minto nuna bana baito nuna barayi baito intutu abakira chikura